Sheachtain na Gaeilge, bain na imeachtaí pella in imeachtaí. Agus bheith an bhua ag Gaeilge Na Fuinseoige. Gaeilge Na Fuinseoige bhú! Is mis éagrú an óclas agus le agus is only gníomh na bhreise a bhair siúla bhfuil mar chuinte ceachtain na Ghaeilge, gus is a rang na beithraníochta agus ceardan na aíime. Ag Gaeilge Na Fuinseoige daoine tránagus le scoil agus baimid ar le scoil eile. Is mis Sheachtain ar open cloistéail agus na chuinte ceachtain na Ghaeilge tá na Comórtas agraithe buin in léine idir na rangna agus an bhéinte cosúla cumán scarce an aíomta, díospórta, ar aíomta, Comórtas sníostóige, tosin lei, cumán go ruí eile. I bhfuil Na Fuinseoige, is Sheachtain na Gaeilge, bheidh Gaeilge a Ghaeilge.